l'époque, j'ai tout perdu parce que je passais mon temps à fuir. Et là encore, j'avais l'intention de partir la queue entre les jambes. Je suis pathétique. Fuir, toujours fuir. Fuir encore. Fuir et m'enfuir, j'ai fait que ça dans ma vie. J'ai pas le droit d'abandonner. J'ai une très bonne raison qui m'empêche d'abandonner. Je me battrai jusqu'au bout. Il y a quelque chose que t'as pas compris. Si tu veux gagner ce combat, il faudra me tuer, t'as pas le choix. Hors de question que je perde, tu m'entends?